Gayung gambreng. Buset, mindo tuh tangan pada belum tamat. Masih mending tangan gua mah belumut daripada si Aceh berdaki. Deh, beraki-beraki begini juga, Ndo. Tangan gua merek Adidas. Itu tangan apa sepatu? Ji nggak kira-kira Mindo ngatain tangan Bang Acep bedaki. Paran lu tuh Mindo pada jingjet. Tangan merek apa begini pada jempol kaki semua. Ih, sudah ayo ulang lagi. Emang tangan lu pada jelek. Udah lah, ulang lagi lah. Om pimpa layung gambreng. Hahaha, mampus lu Ri, jadi gue parak 7 bulan, malu beli rambutan, muka lu kayak orang hutan. Pokoknya lu gue parak sama gua lo. Udah, ayo, ayo, Cep. Udah jadi. Ih, Mindo gua mau jadi. Deh, orang lu jadi, mari. Ih, lu kayak jadi talangin. Ji katanya mah talangin rokok. Makanya jangan ikut petak umpet kalau nggak mau diparak mah. Udah, Ri. Atau mendingan juga lu mah pulang daripada takut diparak mah. Ji, cuci kaki, onggong-onggong dari pangkeng. Nyawatin jasa kagak mau parak. Udah. Eh deh, malah nangis. Gue cengeng. Tadi pengen ikut main petak umpet. Pas udah jadi mah nangis. Udah nih, jadilah. Ih, Emang ini bewe jaso. jadi udah. Iya, Udah diem. Jadi. Jadi. Anak saya. Ih, tadi gua nggak mau tuh di mana dia masih susah dicariinnya. Dia mau, ih, sarung sama tembok pada hitam. Satu, dua, tiga. Udah belum, woi? Lah mumpung si Mari jadi, mendingan gue makan, mampus tuh cariin gua biar kelepak-kelepakan lu nyari gua. Mampus tuh Ri, cari-cari gua tuh situ tuh. Cih, takut tawon. Lu nya diem, Cep. Tih, Ini diem Bang Acep. diem dan ngomong. Ah, Oh, ji udah marah mulu takut tawon. ah tuh lu nya diem, diem, diem. Iya. Takut ketahuan Bang Acep. Makanya lu diem, Cep. Udah jangan ngomong ayah. Cih, ini gua udah diem. Diem, diem, diem mah udah jangan ngomong ayah. Ya udah. Masya Allah, diem. Ci Bang Acep mah. Ah, tawan ini mah sama si Mari. Tuh kan Bang Acep mah malah marah. Tegak ketahuan sama si Mari. Ah, dulunya diem, diem, diem. Iya udah. Masya Allah masih ayah dijawab. Ah, terserah lu lah. Oh. Ih, Bang Acep, atuh teh biar dibawain, teh kentut. Ih, bandel. Ih, kenapa Bang Acep? Ih, Semari, semari, semari. Aduh, aduh, ih, nyesel aja Ucep mau nyumput sama Bang Acep. Lu nya nyautin. Ih. Ih, atuh lagi kan begitu dulu kagak ketahuan. Ah, rungsuh. Ini apa? Aduh. Nasi. Lagi tamat itu om fried chicken. Ngomong-ngomong si Mari masih nyariin gua kagak ya? Tapi ngomong-ngomong anak pangkal nyariin gua kagak ya? Kalau kagak nyariin gua pites palanya. Gua mau nyumpet-nyumpet. Tapi enak gua lagu-lagu gua makan. Aduh, aduh perut gua ngetek amat ini. Aduh kemengkaran ini mah. Aduh, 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 aduh. Aduh. Aduh, ma, aduh, aduh, aduh. Bisa. Aduh. Sip, Apa teh? kira-kira lu setuju kagak kalau gua naik pangkat? Pangkat apa? Gua mau nyari jawan, Sip. Udah lah gua naik CRT. Atuh gua cari jawan yang enak mah lu juga. Enak apanya teh? Itu kalau RT jadi dewan, kita jadi apa? Lu jadi asisten gua. Nyupir bisa nggak lu? Supir apa teh? Supir becak. Ye, nyupir beca, sansip. Habis. Mobil pribadi gua. Si kagak teh lah, kita mah kagak bisa menyupir. Lu bisanya apa? Makan tidur. Cie, pakai baju hijau kayak rumput laut. Kerjanya makan tidur doang. Udah doain gua ya, semoga gua jadi dewan ya. Gue teh tenang teh kita doain. Kalau RT jadi dewan, pun kita juga tidur enak. Nggak kayak tidur di pos busuk begono. Kali-kali kita ke depan yang bisa tidur di hotel. Tuh. Eh deh, sip, gua jadi dewan malu tidur bukan di hotel lagi. Di mana teh? No, sarang burung gua banyak. Tidur di sarang burung aja. Puas RT, kalau kira-kira jasa. Kita suruh tidur kandang burung. Kalian RT di kandang macan sekalian. Cep, Apaan? Jalan pintas aja, jalan pintas yuk. Yaudah, ayo, Bang Acep. Kalau lihat mari mah ngeri, dia di depan doang. Iya, nggak ketahuan. Iya, ayo. Ayo. Yaudah, yuk. Oh. Dih, si Mindo curang amat itu tidur. Kebiasaan jasa dari kecil asal main ngumpet tidur. Dih. Buset, kayak babi kebiasaan jasa anak dari kecil kok. Dih. Kuntilanak dia, kuntilanak dia. Buset, panggal gue sama sama saya. Jadah. Atuh lu Mindoti malah tidur, gua mau keliling-keliling aja nyariin. Tuh dia begitu kebiasaan asal apa-apa kok. Ih. Lapar tadi gua, Ri. Jonganan lama jasa nyariin gua. Wah, lu cuma nyampak kepala gua lagi nyelonjong nyama. Ih, bodoh, gua nggak mau tahu, gua mah lu jadi, ayo jadi. Dulu jadi apa Jadi lu? lu sendal gua ambilin dulu lu. Jadi tuh udah ketebak lu yang lain belum. Udah ayo jadi. Jadi apa lu? Udah jadi lu mah ayo. Ih, jadi ayo. Ih. Nangis aja mukanya. Si Bang Acep paksain orang. Nyariin. Lu kalau ngomong bener apa sih? Tabuk gua begitu mulut. Ayolah, mau ngomong pulang yuk. Ngopi. Ke rumah RT ngopi. Ya yuk. Yaudah ayo ngopi teh. Mas, nyuwun sewu meh takon umah kontrakan. Bahasa apa itu, Cep? Jawa, Bang Acep, itu mah Jawa. Emang itu Jawa? Iya, jangan Bang Acep nggak sekolah sih. Lagi gua mah kagak sekolah dari kecil juga. Ih, coba suruh ngomong Betawi aja, Bang Acep. Bahasa kita gitu. Iya. Ngerti kagak dia? Coba aja. Mohon maaf, gini loh, Mas. Di mana ya yang ada rumah kontrakan? Bisa anterin saya ke sana nggak? Kontrakan, nyari kontrakan, Cep. Bilang aja tadi begitu ya. Iya. Ada iya. Iya, aduh, begini mah kita ngeliang pala. Kontrakan. Iya, Mas. Aduh, kontrakan mah jatuhnya kita aja, Cep. Udah, kita anterin dah, iya. Ah, Iya, kita anterin. jauh atau enggak? Udah deket. Oh, deket. Iya, deket. Deket, Cep. Iya. Mumpung kita main gitu. Ayo, Bang Acep. Udah ya, ayo ikut. Ini. Iya. Ayo lu buru bantuin gua mah saja sama Cuci belum ketemu. Iya dulu ini gua lah ilah kayak anak bayi aja. Ah, dulu bongan makan dulu. Cih. Emang si Acep sama si Ucep belum ketemu? Belum, dia mah ngumpetnya susah. Buset, si Mari lagi. Gimana ini, Cep? Ayo, susah dia mau nyari dia mah. Gua juga bilang apa? Iya, Bang jangan Acep. ikut-ikutan main petak Sama umpet. si Indo lagi. Wah, ngeri ketahuan nih mau Bang Acep. Justru, Cep, bingung gue ini. Gimana kita nganterin empuan lagi nyari kontrakan? Ah, mau nggak mau ini mah kita tinggalin empuan. Iya. Iya, tinggal kabur aja, Bang Acep. Iya. Daripada ketahuan kita. Ini diparah kita. Iya. Ayo lah, Bang Acep. Gimana ini? Loh, Mas, kok saya ditinggal? Gimana ini kontrakannya? Iya, lagi mana bukan iseng gua, Ci. Udah ayo bantuin. Lu ketahuan Ih. kecil main petak umpet. Ayo bantuin gua, is. Lama lu mah, Ci. Iya lewer. Do. Empuan, do. Buset, empuan kayak Parahin, do. kandang. Do, parahin, do. Ayo. Mbak, Mbak. Ya, ada apa ya, Mas? Ini ngomong-ngomong Mbak, tadi cilungak celinguk emang lagi nyari apa ya? Ini loh, Mas, tadi saya minta bantuan sama dua orang. Loh, kok saya malah ditinggal kabur? Dua orang. Iya, dua orang. Iya, dua orang. Berarti Acep sama Ucep, do. Bener. Gini Mbak, ciri-cirinya, ciri-ciri dianya. Ciri-cirinya yang satu pakai topi. Nah, yang Satu lagi, satu lagi. laginya Mm-mm. pakai baju hitam sama pakai kain sarung. Waduh, iya. Dia Acep Ucep, ayo do. Ayo lu ngepung Ayo. Ayo udah Mbak. Lah, piye iki? Ditinggal meneh, iki ditinggal, iku ditinggal. Piye sih? Ra jelas banget. Siapa tuh, Sip? Nggak tahu teh. Emang nggak kenal? Kagak. Ci, itu anak nggak ada sopan santun itu. Orang permisi apa ada orang? Iya, aparat pan RT. Ayolah. Ngopi teh sama RT ya. Ayo. Ngurusin kayak gitu mah. Oh, Mas, Mas. Ci, maaf ya, jangan manggil Mas. Oh, Panggil aja RT. Oh ya, maaf, Pak RT. Ada apa, Mbak? Hansip. Gini loh, Pak RT, Pak Hansip. Saya ini lagi cari kontrakan. Nah, tadi saya udah dibantuin sama dua orang, malah kabur. Ada lagi datang dua orang, malah kabur. Lah, saya terus gimana? Pak RT sama Pak Hansip kira-kira tahu nggak ya ada kontrakan kosong di sekitar sini? Teh, teh, teh. Jangan teh. Kita nyari kontrakan teh. Cariin teh, bener RT aparat sini. Tenang aja, Sip. Halus. Kontrakan berarti mau gue cariin. Ngebadek, terlalu lumpang mah kontrakan. Jadi gimana ini, Mas? Pak RT, kira-kira bisa nggak ya cariin kontrakan? Alah, bisa, Mbak. Apa yang nggak bisa? Lu tenang, saya masih aparat RT. Ayo Sip, anterin Sip. Udah siap teh. Ayo, Mbak. Ya, mari. Nah, nggak ada si Marinya, Cep. Iya. Buru, Bang Acep. Bella udah ini mah. Ah, ah, ah. Ah, ah, bah, ah. Bella, Bella, Bella. Mari jadi lagi lu. Oh, mana Mari? Aduh, Marinya kagak ada. Bella. Udah bela si Acep sama cuci. Makasih, Cep. Bella. Cep, makasih, Cep. Bella, Bella. Cep, Bella, Bella. Iya. Bella, Bella. Ah, mampus lu, Ri. Keparak lagi. Mau temenan mainnya. Mata lu belek temenan. Gua ya tadi tidur, gua mah kagak tahu kalau si Acep udah belain gua mah. Lu berarti curang, Mindo. Curang, siapa yang makan belalang? Emang curang lu mah bertiga. Gua bilang juga apa, anak kecil mah jangan main petak umpet. Sama lu mah curang udah bertiga pada. Udah nih, jangan berjaya. Jadi tuh. Udahan lah kamu. Udah, licik amat lu jangan lagi. Gua mari. Jangan lagi. Orang gua semua ini. Bawa.